Қазақ хандығының құрылғанына 550 жыл толуына орай арнайы түсірілген, бүкіл ел асыға күткен Қазақ хандығы көп сериялы тарихи кино дастаны 31-ші арнадан көрсетіледі. 15-ші ғасырдың ортасында Дешті Қыпшақ қаласында мемлекет құрған Қазақ руларының бастан кешкен қиындықтары мен қым-қиғаш соғыстар әсерлі бейнеленген телесериал 19-ші наурызда көрерменге жол тартпақ. 10 бөлімнен тұратын туындыда бұған дейін түсірілген тарихи фильмдерде көрініс таппаған ерекше оқиғалар сол замандағы тұрмыс-тіршілік боямасыз баяндалады. Мәселен, Қазақ хандығының құрылу барысындағы саяси өзгерістер кезінде ұлыстың сұлтандары көрші мемлекеттермен қай тілде түсінісіп, келісім жасағаны және орта ғасырларда косметиканы өндіру құпиясы сынды қызықты жайттар бар. Ал мамандар елдіктің, хандықтың тарихын әрбір азамат жетік білуі тиіс дейді. Ендеше наурыздың 19-нан бастап күн сайын кешкі сағат 20:00-ден 22:00 аралығында Қазақ хандығы көп сериялы тарихи кино дастанын арнамыздан қалт жіберіп алмаңыздар.